School, college rogo swrwngnairokni bisingo bulai toklai, walai suklai wngmani koktwmarok tabukbo thakyakho chini hasteo. Koktwma wngkha, cha salo Khowai Dosrot Deb Memorial College o fifth semester ni amjokmung tongmani. DDM College o poriwi tongnai fifth semester ni amjokmungni bagwi classroom ganao bachawi naisingwi tongmani kisaswk Tiprasa swrwngnairok. A jorao nukjakha ABVP swrwngnai motharok achomsa Tiprasa swrwngnairokno bui tongmani nukha amjokmung rwna bagwi naisingwi tongnairokni bwskango. Abono nugwi exam rwna bagwi naisingwi tongnairok logi logino principal ni room o thangwi complaint rwna bagwi thangkhe application swi joma rwdi hinwi sajagwi application swi tongmani jorao ABVP rok teiwaisa haino hai phaiwi buphaio bujaknairokno chubanai application swinairokno. Bujaknai hinkhe mungsa organization kwrwi borok college o poriwi tongma simi se mungsa bai kwrwngmung kwrwi. Tamni bagwi bulai khna tabuk kwbwi koktwma tamo saimanya khu, swrai swrai kaham khlaiwi khwnai naidi bujaknairokni khuktwi tamni bagwi bujakha tei babaisa kwbwi koktwma tamo. Wngmani sagadi norok, tangwi bujakha norok. Tini chini 2ta o fifth semester ni exam tongo ta. Hwnkhe chwng exam rina bagwi hapna bagwi doglamo tonglai tongkha. Hwnkhe aboni thike swkang third semester rokni bo exam tongo. Hwnkhe borokni paikheno chini omo hai ta. Hwnkhe chwng hapna bagwi doglamo tong tongmani hwnkhe abo se borok, mane ani chini dol khoroknwino bui khika, bui bokhorok phatri khika. Hwnkhe tarpore hwnkha khe chwng principal bai thang malaikha, hwnkhe malai principal sao, chwngno application kaisa swi ridi hinwi sao. Hwnkhe aphuru khe chwng application swina hinwi nai tongma jora hwnkhe no borokni borok phaiwi chwngno hamla khaiphikha ta. Bo jaga bujakmani abo? Uko Dosrot Deb Memorial College school mato. Bo jorao? College mato ta. Bo jorao bujakmani? 3ta ni, 3ta rok wngkha na. Mane norok application swi tongmani? Application swi tongmani. Bujak hwnwi? Mane norok principal ni thani wngkorimani ta norok no? Complain? Hwnwi notice swi tongmani ta. Hwnkhe aphuru buphai khe teibo? Koijona rok hai mili bulai, mane buphai? Emne bunai hinkhe saimaliya onek bango. Onek bango, stam rok mamang na? Abo bong borok bai chini borok hai ching thang chubai emne khai. Borok no je council o borok tongnai abo hai ta. Borok jotono phaiwi latha tamo bat, stam tuman, stam rok abo tubui borok phai chwngno buphai kha ta. Borok chwngno pura riphrigwi bukha. Chwng khe chwng kirima bagwi bai chwng kharwi ma phaikha, ukulok unsuri ma phaikha ta. Bo team rok bo abo sabo rok? College ni ABVP rok. Hwnkhe tei out ni bo tongo. Abo chwng sini bai se maliya ta. Tei bujaknai rok tei khoroknwi mankha borok khe bong. Tai khoroknwi hwnkhe borok hwnkhe mane doctor phunugwi onek serious hwnkhe nogo sogwi borok khe nogo thangwi. Hwnkhe chwng tei khoroktham tongo ta oro. Biyang ni tei khoroknwi bujaknai khe? Borok hwnkha hwnkhe Rotonpur, khoroksa khe Rotonpur ni Sumit Debbarma, hwnkhe tei khoroksa hwnkhe Liton Debbarma, bini para hwnkhe Toblabari. Nongni khe? Ani hwnkhe Uttor Maharanipur para. Bumung khe nini? Bumung Osit Debbarma. Nini khe? Ani hwnkhe Uttor Maharanipur, Sotoranjan Debbarma. Acha takhuk, nini mwkhang rok phatijak, nono bobo hai khe bui nini mwkhang rok phati thangbaikha tei phikung rok kichigwi thangbaikha, nwng abo kisa sai khna rigadi. Rod rok bai buphaikha borok, hwnkhe tarpore stam rok bo twi phaikha, hwnkhe yak rok bai bukha, abo tam tam bai bukha sai se maliya. Nwng se sagra di takhuk. Nwng sadi, nini gotna sadi. Wngko stam rok borok pal pal khe phaiyo, stam rok bukha, ang kunu khasi siliya aphuru. Kharna hinwi bo kharkha. Tamo se riphrigwi bulaio, hwnkhe mane ang gate mane nwng college ni khar thangmani no, nono riphrigwi buphaio. Gate ni nongkhor thangkha do, hwnkhe ang ayang bara digi thana hinwi thangkha, hwnkhe aphuru phailiya na hinwi ang thangkha ta, mane kunu mote khe thang tongmani, hwnkhe borok bike bai phaiwi stam bai buo. Nono saichung mili bulaikha ta? Borok aphuru kwnwi phaio bike bai. Ang saichung aphuru khai bara digi thang tongmani. Borok bugra? Yang college gate. Hinono borok stam bai borok bu hwno bokhorogo da bu? Bokhorogo puila bukha, buna hin bumani hwnkhe ang yak chak rikha. Hwnkhe ang kwlai thangkha, tapore ang gate o jotoi no hwnkhe aphuru borok phikungo bukha ta, phikungo dui bar rikha, stam bai stam phati thangkha. Tapore narikra buphangni wngko twi, kaisa bu yakono phone twlang thangkha, hwnkhe phone kaisa khitar kwlang thango. Mane bumang bumang yakarwi kwlang thangkha ta na? Kang haino aro rokoi tongkha ta, bachai maliya. Norok je oboswk khe bujakmani norok thana rogo kunu FIR rok khada khaikha? Thana o FIR khaikha, oko report rikha. Rimani khana teisa FIR khaibrini sao ta tei. Phungo. Phungana phungo. Bo thana o thang bo? Khowai PS. FIR khlaima copy rok da rohorkha borok? Ehe, rohorya. Borok sudu swi simi se narakho ta. Report simi swi narakha, hwnkhe khana teisa FIR khaibrini sao ta phungo. Norok bo year ni khe? Fifth semester. Hwnkhe tei ani oko manwi rok bo kwma baikha. Tom tom manwi kwma kha? PAN card, Aadhaar card, hwnkhe tei ATM card, tarpore voter ID card tongo. Hwnkhe tei rang bo 3630 taka tongo ta. Bo jaga kwlai khana bo nwng? Abo oko chini o Dosro Dev Memorial College ni school field, college field o kwlai. মশলার দায়িত্বে হাম্বাই গ্রুপ। গুণমানে সেরা, রান্নার ভরসা, হাম্বাই গুঁড়ো মশলা। সম্পূর্ণ প্রাকৃতিক, অপার গুণ ও উপকারিতায় পরিপূর্ণ হাম্বাই গুঁড়ো মশলা। যদি chemical free, colour free, প্রকৃত স্বাদের মশলা খেতে চান, তবে আপনার রান্নাঘরে চাই হাম্বাই গুঁড়ো মশলা। রান্নায় শুধুমাত্র তোমাকেই চাই হাম্বাই গুঁড়ো মশলা।